Mayap a gatpanapun pu, pagselebran taya pu ngeni ing solemnidad ning Kristong Ari. Umpisan taya pu ngeni ing selebrasyun king Santisimo Rosario, kaybat ing bihilya at ing banal a misa. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ing sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nung upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pamigunam karing limang misterios king ligaya. Ing mumunang misterio king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamipatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu keng sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ning bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas a mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king kakarinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ban ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Dios hostia, Que celi pandis hostium bella premunt hostilia, darabur per auxilium Unitri noque Domino, sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Pamuklat a panalangin pamidaun karing adorador. O Ginu ming Jesucristo, a makasaut king Santisimo Sakramento, kaniting kayaldawan ati kami king arapan mu, ban abayan da ka at makipaglame kambe mu king saup na ning grasya mu at alang angga mung pakalulu. Kalupa da ri Pedro, Santiago at Juan, mekaramdam king mapait mung dalung king mula ning Getsemani, makipaglame kayu kambe ku, ikami man bisa kaming makiramdam keka at manatiling malapit keka. Binye mu karing kekang apostol ing sarili mung katawan ampon daya a migsilbing pamangan a migkalub ye king yatu. Pauli na niti maniwala kami king tune ka ping atyu busal mi. Paintulut mung ikami abayan da ka. Mau ke ngan keka antimo nung makananu ing pamangau da ring aliwang tau keka. Mapilan kekami balu ra king bukud mung ika ing makayampat kaniting kau. Atin namang balamu e ra pa balu ing ika ing kailangan da. Dapot ding sablang tau king mabilug o aliwang paralan pawalangang magdulap keka. Ika mung diling menalangin king mula ning Getsemani. Ngening aldo, aliwa mu ikaming adorador ning Pilipinas ding manalangin, kaya gumila ring sablang adorador mabilug a yatu. Nasa ming samban da ka uli retang e sasamba keka, ing purian da ka uli da retang malmura at mamalkara keka. ing pagsipitan ming makapaglarin karing kekaming kasalanan, kapamilatan na ning matapat a pamanisi, ing makagawang kapamayaran alang-alang king kasalanan ding sablang tau, ing pakianib mi la ring kekaming nasa karing keka, ban keta ayaplak ming makatuliran nang kamuan ning Dios. Layun ming aduan ing kekang bendisyun para karing sablang tau. Anti na ning ika ing sinabi, manyawad ka at mirinan ka, manintun ka at manakit ka, tuktuk ka at mibuklatanan ka. Lalapit kami keka kambe ring kekaming kasalanan, kainan at kakulangan. Ban aduan mi keka kapamilatan na ning nuan mung Indu, ampon ding santu, ing pamakiramdam mu ing kekaming kayadwanan. King mitmung kababan at kapanaligan, papalad mi la keka ring kayadwanan mi. King mitmung katahimikan, kekatamu lang idalung king Santisimo Sakramento ring kekatamung kapagnasan. Iyabe tamu kaniting kayadwanan, kaniting vihilia ning Kristong Ari, ing pangayampat na ning sakit na ning coronavirus, ating sana datang neng malalagwa ing bakuna at maging ya sanang available para karing sabla at maging ya sanang epektibu. Bendisyunan mu rin ing kekaming kayadwanan, O Ginu, makaibie la sanang ligaya, dangalan keka, at abili ra sana king kasiguruan ing kekaming alang anggang kaligtasan. Anti na ning e mi balu ing sablang dapat ming ipanalangin ban keta pamatulan da ka, paisip mu sana detang bage a buri mung ipagkalub kekami. Mananu ing Espiritu Santo antabayanan na kami, balang mituntun king mayap a pamagdisposisyun ding pusu mi at kaisipan. Amen. King Nuan a Birhen. Ganakan mu, o kalugud-lugud a Birhen Maria, king kapilan man alang e meramdam karing keka pepayampun, menyawad king kekang pamanantabe at saup a e mu sa pekiramdaman. Meyagyag king anti kaniting kapanaligan, lalapit ku keka, o Birhen ding Birhenes, o Indu ku. Magsakdal ku keka king arap mu, makasiklod ku, metung a palpikasalang sisisi. O Indu ning Verbong mikatawan tau, e mu sa pisasawili ring kayadwanan ku, bagkus king kekang pakalulu, pakiramdaman at pakibatan mu ku. Amen. Karing anghel at talaingat tamu, manalangin tamu. O Ginu, aduan mi keka ipaglualu mu ke sana king bitag da ring mangarok a espiritu, ipanginlag mu kami king tuksu laban king banal a kalinisan. Itubud mu ring anghel a kekang talaingat, para king ipamingwa at saupan da kaming sumese at mingat king diwa ning kekaming debosyun, ba king parating magkamit sikanan kaniting kabanal-banalan a sakramentu na ning altar. Mandatila ka sana kekami ing kibal mung grasya kapilan pa man. Amen. Para karing sablang adorador, manalangin tamu para king pangabuklud da ring sablang adorador mabilug a yatu. O Ginu ming Jesucristo, a parating mamilatan para kekami king Ibpa mung atsu banua, tanggapan mu sana ing panalangin da ring sablang adorador keti Pilipinas at ding adorador ning mabilug a yatu. Kambe ra, gagampanan mi ya iting pamaglame, ban ipakilala ming lugud mi keka, at para karing kapatad ming mengalingwan keka. Mayayama kang tatangal king pamanyamba at pamipaligaya kira keka ring sablang anghel ampon santu, a panaligan ming akayabe misan a aldo king alang kapupusan a pamanangal king makayama mung lupa karin banua. Amen. Vihilia ning Kristong Ari, ing kayausan. Meko keni, samban taya i Jesucristo, ing Ari da ring sablang ari. Meko keni, samban taya i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. Meko keni, pagkanta tayang mitmung tula ing Ginu, purian taya ing batu ning kekatamung kaligtasan, munye tamung kapasalamatan keya, dalitan tayang mitmung tula karing Salmo. Meko keni samban ta i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. Uling ing Ginung Dios yang dakila, at ing matas diling Ari babo ring sablang dios, atyu karing palad na ning mabilug a yatu, at keya la naman ding mangatas a kabundukan. Meko keni samban ta i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. Keya ya naman ing dayat malat uling iti gawa ne, at ing malanging gabun a pinorma ding gamat na. Meko keni samba tamu at gumalang siklaud tamu king arap na ning Ginung linalang kekatamu. Uling ya ing kekatamung Dios, at itamu ring taung keyang papastulan, ding tupang keyang tatayran. Meko keni samban ta i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. O ngening aldo iti, damdaman ya ing keyang siwala, e yu pasiasan ding kekayung pusu antimo karin Meriba, antimo king aldo ning Masa king ilang, nung nu ding pengari yu, tiksuan da kayu. Tiksuan da ku, pinyubukan da ku, bista't ikit da ing kakung dapat. Meko keni samban ta i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. 40 banua, wewe, pepamuan da ku ring lahing deta, inya sinabi ku, deti tau lang makipusung e tapat, at e ro balu ring kanakung dalan. Uli nita king kamua ku, ngakung minyumpa, alang miras karela king kanakung pipainawan. Meko keni samban ta i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Meko keni samban ta i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. Ing sablang kapurian at ligaya, magari king yatu at banua. Pablasang ika mu, bayu pa megumpisa ing panaun, ing parating sentru ning kapaninayan ning tau, tutung makatuliran ing pamamie ning Ibpa keka, king pamamahala karing balang bansa, tribu at dai. O sampagang beit ning metung a Birhen, a buntuk ding sablang king yatu migmain, batung mebaldug karing kabundukan, at mitakpan yang yatu king kayang degulad. Ing lahi ning yatung misumpang manabu, lalam nang upaya ning mapanalipan, aligtas mi ya mu rin king takdang panaun, at kekang inatbus para king Ibpang atyu king katasan. Talapamie batas, maestro at pari, kekatamung Ginu, kanyang kekang lagyu, tune makabage deti nang titulu. Ari da ring ari, Ginu da ring ginu, misulat king daya king kekang imalan, at sadsad king lutu. Kekang kapamahalan, taimtim a pusung kekaming pupurian, ing pamanyakp mu karing sablang tau, makatuliran ngan, ing tune ligaya datang ya karelang alang kapilisian, nung ing pangayari mu tanggapan da't ika ing karelang ginuan. Keka Ginung Jesus, Ari ning yatu. Sablang ligaya at dangalan tutu, makanyan mu naman king Ibpa, Espiritu Santo, king sablang panaun, mangga man king kapilan. Amen. Jesucristo, ing kekatamung Ginu, akamtan ne ing titulung Ari ding anggang ari. E mu bukud king keyang pamagtagumpe, kapamilatan na ning keyang pamanatbus king krus. Dapot, lalung maigit maulaga, uli na ning pamagbante na king Ibpa na. Pigkalub na keya ing Ibpa ning sablang upaya ning banua at king yatu, at ganat ing keyang upaya karing sablang lelangan. Pibule-bulayan tamu kabang pakiramdaman tala ring makaunang amanu ning salamista a mibulalag kekatamu king sablang bage, atyu king lalam nang upaya ning Ginu, Ginu a kekatamung Ari. Ing Ginu magari ya, o yatu magsaya ka. Ikong sablang pulu tumula ka sa, ing biglang at dulum makapatulug king Ginu. manalumpakan king kabanalan, at alang pangabiran king pamagari na. Atyu mumuna na ing api, sisilaban na lang makapadurut nang kalaban, ing kildap na pasalan neng yatu, ing yatu gagalgal ya panakit na. Malasaw lang anting kandila ding bunduk, king arapan ning Ginu ning mabilug a yatu. Ing kekang katuliran sasabian na ning banua, sablang bansa akakit da ing ligaya na. Mibili la king kamarinayan ding sablang sasamba karing idolo, detang magparangalan karing idolo rang alang kabaldugan, ding sablang dios da, duku la king arapan na. Ing Sion makiramdam ya at matula ya, at ding siudad ning Juda magsaya la, uli ring kayatulan mu, O Ginu. Ginung mayupayang tutu, Ari na ka ning mabilug a yatu, maygit ka karing sablang dios a e tutu. Karagulalan ning Ginu retang masama king e mayap. Ing bie ding memalen na ingatan na, liligtas na la karing gamat da ring taung e mayap. Saslag ing sala para karing banal, at ing tula karing mayap a pilubluban. Tumula ka king Ginu, ikong sablang banal, at ing banal nang lagyu, kekayu yang pasalamatan. Manalangin tamu. Idaun tamu king Dios a kekatamung Ginu ing pamanyamba tamu king kapurian at kasuyuan. Dalit tamung kapurian king Dios, dayil tamung kapurian king kekatamung Ari. Uling ing Dios Ari ne ning meto sikluban, dalit tamung kantang kapurian. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, O Ginu. Balikdan mu ing kekaming daing. Pakiramdaman mu ing pamanigapu mi king kekang kasopan, kekaming Ari at kekaming Dios. Ika ing bukud sikanan ding malulupig, at e mo paimburisan ding manintun keka. O Ginu ning sikanan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Mekeni at pakit mu kekami ing kekang ganaka, at ibie mu ing kaligtasan mi. Ding bansa milugmuk la king pusali a ila mismu ing ginawa, king patibung a inumang da, ding bitis da ilang mesilu. Mibangun ka, O Ginu, o meatulan king magluid ning ninumang tau, atulan mu iring sablang bansa king arapan mu. Ing marok a tau pagmayabang na ing keyang kasakiman, at ing sakim lalapastanganan ne at sasakwil ing Ginu. Ipakit mu karela ing kekaming bukud ning Ginu, ing matas dili king mabilug a yatu. Ding sablang sikote ning yatu agaganaka ra at magbalik la king Ginu, ding sablang lipunan ding bansa, duku la arapan na. Uli ing Ginu ya ing makikayupayan at magari karing sablang bansa. Pagkaluban no sanang sikanan ning Ginu ring keyang lelangan, panuanan no sana ning Ginu ding keyang lelangan king kapayapan. Mekeni Ginu, ipakit mu ing kekang ganaka, at pagkalub mu kekami ing kekang kaligtasan. Bustan mung ding banua tumula la, at ing yatu magsaya ya, uling ing Dios datang ya, datang ya ba neng panibalan ing yatu. Dalit kong masaya king Ginu, ikong sablang labuad, magkanta kong mitmung tula, arapan ning kekong Ginu ing Ari. Purian ye ing Ginu, ikong sablang bansa, paligayan ye ikong sablang tau. Uling ing kayang maganaka kekatamung alang pangahuman, at ing karapatan ning Ginu alang kayangganan. Manalangin tamu. O Ginung Dios, lelangan mu ing sablang bage, kapamilatan ning ala ning mikasilpat ya kami king kekang upaya. Ika ing kekaming Ari at bukud mung mayap at maganaka, makatuliran, mayupaya at alang angga. Ipagkalub mu king ding sablang tau keti king yatu, akilala ra ka at aluguran, antimong karelang Dios at talapanatbus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak at kekaming Ginu. Amen. Ing Anak ning Dios dinatang ya keti king yatu, antimo ing pangaku ning Dios, a mig-anyu yang tau king sepupunan ning kabanal-banalan a Birhen Maria. Ya ing makapanayan a yayari, a malambat dang paninayan ding memalen ning Israel. Ya ing mitalakad king kayarian ning Dios keti king yatu, at tumipun karing keyang anak lalam ning keyang kalingapan. Kapatad a adorador, pibule-bulayan tamu iting maragul a katutuan kapamilatan ning pamikiramdam makapauna king amanu ning Dios king panasbuk ning Isaias a propeta. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing balayan a lalakad king karalumduman, menakit yang metung a maragul a sala. Karin manuknangan karing labuad ning dulum, sinlag ya ing sala. Pigdala mung dakal a tula, maragul a pamagsaya, tumula la king arap mu. Antimo king aldo ning pamamupul, kalupa da ring migwagi king labanan, neng pirarakayanan da ing karelang asamsam. Pablasang ing paud a karelang pupusanan, at ing tambayuk a makabalate karing karelang pago, at ing barug ning manalipan karela sinira me, antimo king panaun ning Madian. Uling balang sapatos a megamit king labanan, balang balabal a milulun king daya, masilab la at miyugse king api. Uling mibait ya kekatamu ing metung a anak, miyabie ya kekatamu ing metung a anak. At king keyang pago atyu ing pamanibala, at mayaus yang makapagmulalang talausuk, masikanan a Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Laganap ing keyang kayarian, at alang angga ing keyang kapanayan. Lukluk ya king luklukan nang Aring David, at king keyang kayarian, ba neng patatagan at pasiknangan king karapatan at hustisya manibat ngeni manggaman kapilan. Matupad iti king pamagpunyagi ning Ginu karing sablang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Putunganan meng ligaya at dangalan, O Ginu, pepailalam mu ing sablang bage king keyang upaya. Ing sablang bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi na ing metung sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniting menatagan king libutad na ning danuman. Pekatigit neng telakad libutad ning dayat malat. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk na ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub na ning banal nang templu? Iya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. King Ginu tinggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a kayang kaligtasan. Makanyan la ugali ding taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ding pasbul ning siudad a matua na, pakabuklat yu na la, uling lungub ya ing Ari na ning ligaya. Nini waring iting Ari na ning ligaya? Aliwa wari nune tune ing Ginung mayupaya. Tagumpe kakamtan na ing panangle ning gera. Ding lumang pasbul ning siudad pakabuklat yu na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Ing Ginung mayupaya, ya ing Ari ning ligaya. Ligaya king Ibpa, at king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Putunganan me king ligaya at dangalan, O Ginu, pepailalam mu ing sablang bage king keyang upaya. Dalit tamung kapurian kang Kristo a kekatamung Ari. To Jesus Christ, our sovereign King, who is the world's salvation, and thanks and adoration. Thy ring extend, O King benign, to every land and nation. For in thy kingdom, Lord divine, alone we find salvation. Maluat a panaun, bayu ya dinatang i Jesus ding propeta, bilalag da nang makapauna ing panyatang ning Mesia, a isaplala na ning Ibpa maigit karing sablang lelangan, kapamilatan na ning pamamutung nang korona keyang bilang ari, at inutus na karing sablang atsu banua, at king labuad ing siklaud la king arap na bilang kagalangan. Tahimik tayang pigunaman iting katutuan kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu nang propeta Daniel. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. King bisyun a ikit ku, king kekaban ning bengi, ikit king metung a balamu tau, lalapitan na ku, makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabie king kapilan pa man, at migpakilala ya. Midinan yang kayupayan, dangalan, at upayang hari, ban suyuan de ring tau da ring bansa, lahi at salita, manatili kapilan man ing kayupayan na, at e ya miwakasan ing kayarian na. Ing mayap a balita ning Dios. Kapurian keka, O Ginu. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Ing Ginu makapiblas ya, makagani ya king sikanan. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Wa, ing yatu matatag ya, e dapat makimut. Ing trono mu mitalakad ya ketapang minuna, ika ing alang angga. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Ding kautusan mu siguradu la, ing kabanalan makabage ya king bale mu, O Ginu, manggaman kapilan. Ing Ginu ari ya, makapiblas ya king kayupayan. Kinabus na katamung Jesus para king keyang kayarian, king alang anggang misnang dagul. Ngana wari, king keyang dayang minagus king krus. Kapamilatan na niting lugud, migtagumpe ya king yatu at mig-ari karing pusu ra ring kaisipan ding tau. Pakiramdaman tala ding amanu na ning dakilang apostol San Pablo. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Colosas. Pasalamat kayung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat mirakayanan king sasadya na ning Dios king kayarian ning sala para king balen a pinili na. Uling linigtas na katamu king upaya na ning karalumduman, at linapit na katamu king kayarian ning Anak nang pakamalan, a migpalaya kekatamu. Ngana wari, mipatawaran la ring kasalanan tamu. I Kristo ya ing larawan na ning Dios a e mayayakit, at ya ing pangane na ning metung a lelangan. King kapamilatan ning Dios, ing sablang bage a atsu banua, at ing keti king yatu, ing sablang mayayakit at e mayayakit, pati na ring kayupayan a espiritual, ding ginu, ding pamuntuk, at ding upaya, ing sabla-sabla melalangan king kapamilatan na at para keya. Atsu ne bayu ya melalang ing nanu pa man, at miyabe ing sablang bage king kapamilatan na. Ya ing buntuk ning iglesia a katawan na. Anti na ning ya ing panibatan na ning bie ning katawan, ya naman ing pangane karing sablang mipasublian mie, ban ya ing maging mumunang dili karing sabla. Ing Dios mismu, birian na king ing mabilug nang kadiosan manuknangan king Anak. King kapamilatan na ning Anak, tinggap ne ing Dios king sarili na ing meto sikluban. Tinatag na ing Dios ing kapayapan king kapamilatan na ning Anak nang mipaku king krus. Uli na niti, ikwa nang abalik ning Dios king sarili na ing sablang bage, maging ing keti king yatu at maging ing karin banua. Uling ing kabilugan a kadiosan atyu king katawan nang Kristo, at ikayu, king pangayabe yu kang Kristo, miganap ing kekayung bie. Makapaigit yang e palak karing pamuntuk at upaya karing banua. Ing mayap a amanu ning Ginu. Kapurian keka, O Ginu. Ing sentru ning keyang kayarian, ya ing setru na ning katuliran. Uli na niti ding tau purian da ka, manggaman kapilan. Maglapo yang malagung amanu ing kakung kaisipan, kabang ing ari kaku yang pagkanta. Ing dila ku kasing bilis ne ning panyulat ning mayap a talasulat. Karing sablang anak da ring tau, ika ing masanting dili, ing pamagsalita mu makawili, parati na kang bendisyunan ning Dios. King kekang awakan kekang espada, itakas mu ne, o aring makapayan, maslag ka at tune marangal. Sulung maglakbe na ka mitmung kamalan, bang magtagumpe katutuan at katuliran, magtagumpe ka uli ning kekang sikanan. Ding kekang paslu mangataram la, ding pusu ring kasalang ilang karelang tuturan, sablang bansa siklaw la ngan king kekang arapan. Ing kayarian a kekang tinggap king Dios, manatili ya king kapilan pa man. King pamanyakup mu king mitmung katuliran, kaluguran mu ing katuliran, at kekang kasaman ing dewakan. Iti ing sangkan nung bakit ing Dios a kekang Dios, pinili na ka't pigkalubanan dakal a tula kesa karing aliwa. Ing susulud mung imalan, babau king pabanglung mira, alo at kasya. King palasyu mu king garing pelamutyan, karin ka panigtigan. Karing damas king kekang palasyu, kabilang da ding prinsesa, at king dane mung wanan, ing kekang reyna karing nineman, gintung dalise la ring alas na. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mung kakung amanu, kekang kamaganak at kabalen, keka la ngan kalingwan. Bustan ing legwan mu't tangle, yang pagnasan ning ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Ika, o ari, mikamarakal kang anak a lalaki, bang karing pipumpunan mu mananili at maging hari. Gawan mu lang mamuntukan at miral king meto ketawan, at parati ra kang purian ding taung dakal. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing sentru na ning kekang kayarian, ya ing sentru ning katuliran. Uli na niti, ding tau purian da ka mangga man kapilan. Manalangin tamu. Pasalamatan taya ing Ginu tamung Jesucristo, ing kekatamung Ari, king panyatang na keti king yatu, ba neng italakad ing kayarian ning Dios karing pusu tamu. O Ginu, pupurian mi ya ing kekang lagyu, ban samban de ring bansa king mabilug a yatu. Ika ing kekang bie, O Ginu, a dinatang ka ba mung dinan bie ing tau. Pasalamatan da ka, Jesus, a kekaming Ari. Pepasalan mu mata ring bulag, sikanan karing pile, panamdam karing maklak, kapaldanan karing makilepra, ampong karetang mete na. Ika ing talapamatula karing lanta, ligaya keka, O Jesus, Ari da ring sablang ari. Ing kekang bie, ginamit mu king pamanyapat mayap karing tau, pablasang ing kekang upaya at sampat a pusu, makapatungkul lang parati king pamanulu karing katawan at kaisipan a makikapanamdaman. Ika ing pagsandalan ding magkakasakit at mangailangan, kapurian keka, O Jesus, a kekaming Ari. King mebalung indu, pepasubli meng mie ing keyang anak, king kutkutan, pepatikduan meng pasibayu i Lazaro. Ika ing Ginu ring bie at kamatayan, ninuman makiramdam keka, mie ya kapilan man. Ligaya keka, o Ari ding sablang ari. Dinaun me ing sarili mu king bie king krus, ban kamtan ing bie alang angga. Ika ing kekaming bie at pangasubling mie, pasalamatan da ka, o Ginung Jesus, a kekaming Ari. Ing kayarian mu e ya para king yatung iti, dapot metung yang kayarian a mitmu king kabanalan at grasya. Ginabus mu kami king pangayalipan, king kasalanan, at gewa mu kaming pinili mung balayan. Misambang ka sana, o kekaming Ari. Ing kekang kayarian, kayarian ne ning kapayapan, metung a kayarian ning hustisya, kayarian ning lugud. Panimunan mu ring sablang tau keti king yatu, kapamilatan ning batas ning kekang lugud. Pasulungan mu ke sa king lugud ning kekang kaburian, o Jesus, Ari da ring sablang ari. Manalangin tamu. O Jesucristo, Ari at Talapagligtas ning meto ketawan, inatbus mu kami kapamilatan ning kekang daya. Sinupil me ing katawan kapamilatan ning sarili mung kamatayan, at kapamilatan na ning kekang pamanyubling mebie, binie mu kekami ing alang anggang bie. Ipagkalub mu karing sablang tau magnasang manakit keka, busal na ning kamangmangan ing sala, at tagpuan de ing katutuan tungkul king kekang kayarian, at ing grasyang makisakmang metung king bukud mung pamikakalugud at kayapan. Aduan mi iti king kekang Ibpa king lagyu mu. Amen. I Kristo e ya meging ari ning Israel, ba yang maningil buis o magkalub sandata karing sundalus, bara lang kupkupan ding kasalang. Meging ari ya ba yang mag-ari karing kaladua da ring tau, karing kaisipan da ampong pusu, usukan na la tungkul king alang angga na, ba nang adala ing kayarian banua. Ing keyang kayarian e ya keti king yatu, ya mismu ing sinabi, ing keyang kayarian atyu king aliwang karinan. Pakiramdaman taya ing Ebanghelyo nang San Juan, a nung nu lalarawan ing pamaglitis nang Kristo. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Juan. Pasibayu yang linub king palasyu i Pilato at inaus ne i Jesus. "Ika ing ari da ring Judio?" nganang kinutang keya. Mekibat ya i Jesus, "Ibat keka yan o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku?" "Judio ku wari?" nganang kinutang Pilato. "Dera ra ka kanaku ring sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring saserdote. Nanu waring depatan mu?" Pekibat nang Jesus, "E king yatu ing kanakung kayarian. Ing kayarian ku keti ya king yatu. Ding kanakung talasuyu makilaban la. E ku miyabie karing Judio. Dapot ing kanakung kayarian e king yatung iti." "Ing buri mung sabian," nganang Pilato, "metung ka ping ari?" Mekibat ya i Jesus, "Ika ing sinabing ari ku. Iti ya ing sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninuman atyu king katutuan." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kapamilatan ning sablang bansa ning yatu, mipanuanan la, ring sablang bansa, ibulalag da ing keyang ligaya. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matul alang pamangabiran, king kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keka yang pamahalan ing keyang balayan, at karing mayalipit ibie na ing katuliran. Mananu na sana ing labuad magkalub yang dakal a kanuanan, at kaya mag-ari ing katuliran. Ipabingua na sana ning ari ing katuliran da ring atyu king kakaluluan. Ding king kalipitan, kaya la sanang saupan, at ding malilipit, karela kaya lang lupigan. Antimo ing aldo at ing bulan, makanyan ya sanang manatili kapilanman ing kekang aring pakamalan, maging anti ya king uran a didilig king marangle, at anting patak ning uran para king yatu. Miral sa ing katuliran king kayang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag bulan. Magari ya sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug ning Eufrates angga king sikote ning yatu. Sumuko la keya ding keyang kasalang at magpakumbaba arapan na. Ding ari ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da king ari ibie ra. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari duku la arap na, at sablang bansa sumuyu la king kayarian na. Sagipan na la ring pakakalulung kayang daralung at ding taung mipayamburisan at mangailangang kasopan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Karing mapanlupig at tampalasan, iligtas na la, uli ding karelang bie maulaga la kaya. E ya sa makalingwan ing lagyu na kapilanman, at manatili ing keyang kabantugan kalupa na ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da ing bendisyunan ning Dios, anti ing gewa na king ari. Purian ye ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud pepalto karing makapagmulalang dapat. Purian yang alang angga ing mayupaya nang lagyu. Mananu na sanang kumatmu ya ing yatu king ligaya na. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Keya ding sablang bansa ning yatu mipanuanan la, ding sablang bansa ibulalag da ing keyang ligaya. Manalangin tamu ngeni king Ibpa kapamilatan ning kekatamung Talapamilatan at Ginu, i Jesucristo, sabian ta keya. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Pasalamatan da ka uling manibat pa king alang kayangganan, pinili mu kami, antimong kekang balayan, at inaus mu kami, ba miyang tanggapan ing ligaya nang Jesus a kekaming Ginu. Itugtug mu ing kekang lugud, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Pisan metungan mu la ring sablang magdala king lagyung Kristianu, maging metung la sana king kaisipan, king pamagsalita king katutuan, at maging metung la pusu king tapat a pamagsilbi. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Miglalang king meto sikluban, a nung nu ing Anak mung mikakatawan tau, matula yang megobra, kambe da ring kayang kaparang tau. Pakaluluan mu la ring magdulap king karelang pamangan king pawas na ning karelang kanuan. Itugtug mu ing kekaming lugud, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Ika ing panibatan na ning sikanan at tetagan, Ginu. Itatak mu king kekang kaisipan ding mitagulaling king sarili ra king pamagsilbi karing kapara rang tau. E mu paburen miminalub, pauli na ning kabiguan at e pamikakaintindi. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Ika ing kakaluguran ding sabla, magari ka kapamilatan na ning lugud at kayapan ning pamilya ning banua. Iligtas mu ring kekaming pamilya, tuknangan, ampong ding anak mi at ding sablang magdulap king kekang pamagpalang lugud. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Ibie mu ing pakalulu mu karetang mete na, e mu paintulut ing magari ya karela ing marok a espiritu. Itugtug mu ing kekang lugud kekami, Ginung Jesus, a kekaming Ari. Manalangin tamu. O Ginung Jesucristo, Ari ning sablang panaun, king kekang mapalsintang ganaka, pakiramdaman mu ing aklis na ning kekang balayan, at ipagkalub mu keya ing kapatawaran king kasalanan. Mananung ing kekang grasya dagdagan na ing keyang pamikarake king pamagsilbi keka, at ing kalingapan. Ilako mu na keya ing takut at kalingasngasan. Aduan ming masipit keka ing mibibie ke sana king katapatan keka. Bang keta misan a aldo, mibilang kami king pila da ring mipanuanan king alang anggang kaligayan king kayarian banua, king Aring alang kayangganan, alang kamatayan, a e mayayakit, bukud mung ing Dios, keka ing dangalan at ligaya, angga king alang angga. Amen. Amen. O Lord, I am not worthy that thou shouldst come to me, but I speak the word of comfort. My spirit shall be, and humbly I receive thee, the bridegroom of my soul. No more by sin to grieve thee, or ply thy sweet control. Jesucristo, ya ing tapat a testigu ning mumunang diling sinubling mebie at mag-ari karing sablang ari keti king yatu. Kaluguran na katamu at king uli ning kamatayan na, gewa na katamung malaya karing kekatamung kasalanan, at gewa na katamung kayarian ding pari, bang sumuyu king Dios a Ibpa. Kang Jesucristo ing ligaya at upaya, angga king kapilan pa man. Amen. Pakatandanan yu iti, datang ya libutad da ring biga, akit de ring sabla at pati da detang tinandus keya. Tumangis la ring sablang bansa na ning yatu, uli na ning depat na kang Jesucristo. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios a mayupaya, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning panaun a daratang. Purian taya king mabilug tang pusu, king panalangin ning kapurian. Ing Dios ning banua mitalakad yang metung a kayarian a maglasak at sumakup karing sablang kayarian, at iya ing manatili manggaman kapilan. Ing Ginu ari ya, makagane ya king kamalan ampong sikanan, ing yatu matatag ya pundasyun, kapilan man e ya mugun. Ing trono mu, o Ginu, metatag ya manibat na kanitang minuna, at ika atyu na ka bayu pa migmula ing sabla-sabla. O Ginu, king kalalaman ning danuman, meramdam king siwala na. Tinas ne ing siwala na at meramdam ya. Maygit pa king alingongo ning dakal a danuman, at mayupaya king alun ning kadayat malatan, ing pamagari ning Ginu makapayan. O Ginu, ding kekang kautusan ala lang kayangganan, ing kekang tuknangan sitya ya king kabanalan kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ing Dios ning banua mitalakad yang metung a kayarian a maglasak at sumakup karing sablang kayarian, at manatili yang makatalakad kapilan man. Ing Ginu pigkaluban neng upaya, dangalan at metung a kayarian, at ding sablang tau, bansa at sablang dila ra, magsilbi la kaya. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula suyuan ya't samban, lumapit ko king Ginu, kambe ring masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, iya ing linalang kekatamu at bandi na katamu. Itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Ding pasbul ning templo na kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, at ding patyu na kambe ning kapurian, pasalamatan ye at purian. Uling ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga man king alang angga. Ing Ginu pigkaluban neng upaya, dangalan, at metung a kayarian, at ding sablang tau, bansa, at salita, magsilbi la keya. Ing mabie danum magus manibat Jerusalem, at ing Ginu maging ari ne ning mabilug a yatu. O Dios, ika ing kakung Dios, a tune ra king pagdrupan. Ing mabilug kung pangatau, kakau ya keka. Ing kaladua ku pagnasan na ka, mengari kung melangi at mengabtab a gabun, kakau keka. Paintulut mu ing akit da ka king banal mung santuario, pakit mung kekang kaligayan at kayupayan. Ing lugud mung alang kupas, mayap yang e palak king bie, inya purian da ka, pasalamatan da ka kekaban ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya antimo ning ating piesta, dalitanan da ka karing masayang kanta ning kapurian. Gaganakan da ka kabang makakera ku, kilub ning kabukas, ika ing isipan ku. Uling parati kung saupan, king lilung da ring pakpak mu, karin masaya dalit ku. Keka e ku bisang kawani, uling linigtas da ku ring gamat mu. Dapot detang bisang makamate kaku, mabaldug la king kalalaman na ning yatu. Mangamate la king labanan at king bangkerang kanan da ring asung gubat. Dapot ing ari magsaya ya king Dios, at ing sablang mangaku king lagyu na paligayan de, uling asbuk ding malaram misara la. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ing mabie danum magus manibat Jerusalem, at ing Ginu magari ya king Ginu. Mibulalag ya angga king sikote ning yatu, at ing taung iti mayaus yang kapayapan. Bustan yung ding sablang lelangan, purian de ing Ginu, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu ikong banua, paligayan ye at purian ye kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong anghel ning Ginu, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang danum babo ring banua, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang kuta ning Ginu, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, aldo ampong bulan, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, sablang batuin ning banua, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong sablang uran ampong ambun, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, sablang angin at tsutsup, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, api ampong pali, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, manduluk a pali at matinding dimla, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, ikong ambun at makabaldug a miyebe, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, bengi at aldo, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, sala dalumdum, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, yelu at dimla, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, iladung danum at mananabung yelu, paligayan ye at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, kildap at ulap, paligayan ye at purian kapilan man. O yatu, purian me ing Ginu, paligayan me at purian kapilan man. Purian ye ing Ginu, bunduk at bunduk-bundukan, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong sablang tutubu king gabun, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, dayat malat at kailugan, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong sablang batis, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong sablang balyena at sablang kakawe king danuman, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong sablang hayup king hangin, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong sablang baka at animal a malyap, paligayan ye at purian kapilanman. Ikong sablang lelangan king yatu, purian ye ing Ginu, paligayan ye at purian kapilanman. Purian me ing Ginu, o Israel, paligayan me at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong pari na ning Ginu, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong sablang alipa ning Ginu, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong sablang tau a maki-espiritung makatuliran, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, ikong banal at makipusung mapagpakumbaba, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ye ing Ginu, Ananias, Azarias, at Misael, paligayan ye at purian kapilanman. Purian ta ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo, paligayan ya at purian ing Dios, migit king sabla, mangga man kapilan. Mibulag ya angga karing sikoti ning yatu, at ing taung iti mayayaus yang kapayapan. Ding bansa ampong kayarian a e migsilbi keka mawala la, deting bansa malasak la, at magari la king metung a disyerto. Purian ya ing Ginu. Purian ya ing Ginu, manibat king banua, ikayung manuknangan king kakatas-tasan. Purian ye ikayung sablang kayang angel. Purian ye ikayung sablang sundalus na banua. Purian ye aldo at bulan, purian ye ikayung sablang saslag a batuin, purian ye kakatas-katasan a banua, at ikayu danuman babo banua. Bustan yung ilangan purian de ing lagyu ning Ginu. Minutus ya at melalang la, king aus na mipilmi la lugal king kapilan pa man, at e la malyaring mamintu. Purian ye ing Ginu manibat king yatu, ikayung dambuhala king dayat malat at sablang kalalaman, ikayung kildap at lipatu, yelu at biga, at masikanan a angin a mamintu king keyang kaburian. Purian ye ikayung bunduk at bunduk-bundukan, ikayung dutung a mamunga at ikayung kagubatan, ikayung sablang animal matunud at malyap, ikayung sablang gagapang at susulapo. Purian ye ikayung ari at sablang tau, prinsipi at sablang mamuntukan, ikayung kayanakan a babai at lalaki, matua pati na ring anak a mangalati. Bustan mu lang purian ding lagyu ning Ginu, uling ing lagyu na maigit ya karing sablang lagyu. Ing kayang ligaya lalagpus king yatu at king banua. Ya ing minye sikanan king bansa na, ya inya sabla nang memalen karela yang purian. Ding memalen ning Israel a tutu nang pakamalan, purian de ing Ginu. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga king alang angga. Amen. Ding bansa at karian a e magsilbi keka mawala la. Deting bansa malasak la, mangari la king metung a disyerto. Ing amanu ning Dios kapahayagan. Miyabe sana kekayu ing grasya at kapayapan a ibat king Dios. Ing Dios na ning kasalukuyan a panaun, ning milabas at ning pamaintungul at ibat karing pitung espiritu atyu arap ning tronu, at ibat kang Jesucristo, ing tapat a testigo, ing mumunang diling sinubling mebie, at mag-ari karing sablang ari keti king yatu. Kaluguran na katamu, at king uli ning kamatayan na, tiwala na katamu karing kekatamung kasalanan, at gewa na katamung lahi da ring ari at saserdote, ban sumuyu king keyang Dios at Ibpa. Kang Jesucristo, uli niti, miyabie ing ligaya at upaya angga king kapilan pa man. Amen. Pakatandanan yu iti, ya ing datang busal da ring biga, akit de ring sabla, pati na retang tinandus keya, tumangis la ring sablang bansa na ning yatu, uli ning depat da keya. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, nganang Ginung Dios, a mayupaya king sabla, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas at ning paintungul. Kristo tana ne, wawasiwas matas. Ing bandera ning tagumpe kayang tinggap, bansang mamu sambang alang likat, king Ari ding ari, mamuri kang ganap. Kayarian na keti king yatu miras, keya king pamaglasak, patakut at puwersa. Nune ketang krus, pibitaya na, bukud mung king lugud, tau misalba ya. Ngeni atlung ulit bansang pipaiwanan ding utus nang Kristo, keka lang tuparan. Batas keti king yatu, dapat dong parisan ding utus ning banua, matibe sandigan. Ing pamagrebelde karin e mu akit, pawang kayapan nukaman malikid, ing pamitamanan misusumangid, karing balang lugal ing bie matahimik. Ing pamiasawang tapat at matibe, anak a sisibul pawalang dalise. Maunlad la naman maluka rang bale, uling atyu karin kabanalan tune. Salang malambat nang keka panenayan, ibie mu na kekami aring mitmung dangal. A biyag mung yatu keya yang pabustan, samba at mibiebie mitmung kapayapan. Ing sablang ligaya tanggapan mu, Ginu, yatung kabilugan, keka yang maginu. Ligaya king Ibpa at king Paralikto, napun, ngeni, bukas, mapupus mang yatu. Amen. Ing keyang kayarian mipakilala ya, at alang kapupusan ing kapayapan. Ing mumunang sinubling mie karing mete, at ing ari ding sablang ari keti king yatu, gewa na katamung metung a balayan para king Dios a keyang Ibpa. Aleluya. Siklaud ya ing Ginu, Dios ning Israel, uling dinalo ne, at siklungan ing kayang kabalayan. At pepalto ya para kekatamu metung a mayupayang talapangabus, metung a palipi nang David a keyang alipan. Antimo ing pengaku na ibat pa king mula, king kapamilatan da ring propeta, king ikabus na katamu karing kasalang tamu, at king upaya ra ding sablang masama kekatamu. Sinumpa ya king pakitanan nong pakalulu ring pipumpunan tamu, at ganakan na ing keyang banal a pangaku. Iti ing pengaku na at simpa kang Abraham a ibpa tamu. Simpa na king iligtas na katamu karing kekatamung kasalang. Ban king upayang asuyuan tayang alang takut, ba tamung maging banal ampong matulid king arapan na, king galing aldo ning bie tamu. Ika, anak, mayaus kang propeta ning Kakataskasan, pablasang magpasimuna ka king arapan ning Ginu, bang isadya me ing kayang dalan. Ban king upayang ituru mu king keyang balen ing ila mikabus la, king kapamilatan ning pamamatawad na karing karelang kasalanan. Uli ning maragul nang pakalulu ning kekatamung Dios, dalawan na katamu ning maslag nang aldo ning pangakabus, at sumlag ya ibat king kakatastasan a banua. Sunlag ya karetang mabibie king maralumdum nang lilung ning kamatayan, at ituntun no ring bitis tamu king dalan ning kapayapan. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga king alang angga. Amen. Ing kayang kayanan mipakilala ya at alang kapupusan. Ing kayang kapayapan, ing mumunang sinubling mebie karing mete, at ing ari ding sablang ari keti king yatu. Gawa na la mung metung a balayan para king Dios a kayang Ibpa. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, birian mu king sablang bage, mibalik king pakamalan mung Anak, ing Ari ning meto sikluban. Malugud mung ipagkalub king ding sablang tau keti king yatu, a misalbag-salbag pauli ning pamanyugat ning kasalanan. Pailalam la sana king maganaka mung pamamalakad, ya a mibibie at magari kambe mu king kametungan ning Espiritu Santo, Dios mangga man kapilan. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Panigapu king lugud nang Kristo. Ing kasalanan susugatan ne pusu i Kristo, lalako ne karapatan king dibinung bie ning tau, sasamsaman ne ing masanting diling regalu, mikakasala ya king hustisya ning Dios. Aduan tamu king Ginu ing keyang pakalulu para kekatamu, para karing sablang Kristianu ning kekatamung bansa, at king anggang kasalanan ning yatu. Ginung Jesus, dundungan mu kami karing mata mung mapamakalulu at mapamatawad. Panandaman mi ing makasumami ming kalapastanganan, ing keyalad dang katapatan ding kapatad ming babai ampong lalaki, at tatalakaran mi king kekang harapan. E mu lalawan ing kababan ding kekaming sarili, nune king lugud mu a minutus keka, bang paimate ka king krus. Para king e abut isipan a kainan mi, pauli ning keyalan masamal at pamisawili mi king kekang tuturu. Patawad, Ginu, patawad. Para king pangabalam ning pamananggap mi king sablang kayadwanan mi, para king urung sulung a pamanintun mi king kekang dalan, para karing sumbagal a bibili mi arapan ning kekang lugud, para king telotyan a papakit mi neng ating maili kekami. Patawad, Ginu, patawad. Para king dimla ning lub mi king dapat kabanalan, para king pangasira mi lub arapan ning sakripisyu, para king temaran mi king pamanyapat mayap, para king keyalan ming katapatan king pamanyupil karing kekaming kakulangan. Patawad, Ginu, patawad. Para king keyalan ming masabal king pamagdulap kaladua para keka, para king pamag-ala ming bulad arapan ning pamanuligsa laban king Santa Iglesia. Patawad, Ginu, patawad. Para karing dakal a bininyagan a e makakilala keka, para karetang makibalu keka dapot e ro papansinan ding patakaran mu, para karing dakal a Kristianu a e sasamba keka neng aldo Domingo, para karing lalapastangan king banal mung lagyu. Patawad, Ginu, patawad. Para karetang mimisip manakit lang tula king pamangawang kasalanan, para karing meging biktima ning marok nang pita ning laman, para karing manalbe masagwa at manawang a pialben, para king bubunga nang eskandalu ning kasalanan. Patawad, Ginu, patawad. Para king kasalanan laban king hustisya, para karing magpasasa king luhu busal ning keyalan, kakaluluan at kalipitan ding aliwa, para king pamanabusu king upaya at pamagsamantala karing pakakalulung karelang sasakupan. Patawad, Ginu, patawad. Para karetang mitatake king karokan karing alang malit, kambe ning pangaku rang alang katutuan a ligaya. Patawad, Ginu, patawad. Patawad, Ginu, at pakalulu para karetang lalung mangailangan king kekang grasya. Mananung ding sala king kekang dibinung mata, e mo sa kakawang kekami. Ilapit mu keka rening pusu mi. Palablaban mu ing dibinung lugud mu, at para karetang alang pasalamat at mapanyalangsang, ipanalangin mi ing mabiasa no sanang tumangis, mipnung pait at sumisi karing karelang kasalanan. Tune magbayung bie at apakiabutan da keka ing grasyang mate busal ning lugud mu. Amen. Manalangin tamu para karing mamamate. O mapamakalulung Jesus, a milablab king lugud karing kaladua, ipanigapu mi keka kapamilatan ning lugud at mapalapo ning mapamakalulu mung pusu, at king panalangin ning kekang nuan a Indu, mitimawa la sana karing dakal dang kasalanan ding palpikasalang atyu ngening magkakasakit, mitmung takut miras king arapan mu. Manalangin ta ngeni para king miyayaliwa nang pamangailangan ning balayan ning Dios keti king yatu. Isaplala me at panuanan, O Ginu, ing Iglesia ning Dios, ban keta tune yang maging maulagang kasangkapan ning kaligtasan, busal ning yatu king kasalukuyan a panaun. Ing Dios pagkaluban ne sanang kapayapan, bukluran ne sana ning kametungan at ingatan nukarin pa man. Ibayu ne sa nesi kanan aldo-aldo, ban keta akua nong ayatad ding sablang tau, lalam ning mayubu nang pamanyakup Kristo. Bendisyunan na ing kekatamung Santo Papa, i Papa Francisco, paglualu ne king keyang sablang panganib, antabayanan ne king sablang obra ning Santa Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mo ring kekaming obispu, ding sablang kura paroko, a tuturu at magpastul king balayan ning Dios. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu la ring mamuntukan king kekaming gubyernu, ban keta tuntun la king lugud at hustisya Kristiana king nanumang munikalang pambalen, ban keta miral ing kapayapan king mabilug ming bansa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mo ring kalupa ming Kristianu, lalaki at babai, ban keta makitalamitan la at gunyat king apostolado ning Santa Iglesia, at maging tune nong talapatutung Kristo busal ning yatu king kasalukuyan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mo ring kekaming kayanakan, ban keta gunyan la at mambag king karelang beluan at gelingan king pangasulung da kabiayan at kabilian ding sablang kabalen. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan me ing kekaming bansa, ban keta sumulung ing pamakimalen at kabiayan, at akua nang milunusan ning danup, kakaluluan at miral ing hustisya sosyal. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu ing obra ning adorasyon nokturna, ing pamanyamba king Santisimo Sakramento, busal ning kabengian, king kabilugan a yatu, ban keta mandatila yang mamungang kayapan king lipunan ning panaun a kasalukuyan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu ing apostolado da ring laiko. Bendisyunan mo ring kapisanan at kilusan ning kekang Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu ing obra ning Adorasyon Nokturna Filipina. Itugtug mu kekami ing tune kabanalan. Gawan mu keng tapat karing kekaming obispu, at danan mung tula at ganaka ing pamakiutus mi karing aliwa. Dinan mu keng tula at sipagan apostoliko, ban keta magkapilit keng lalu king pamilapit karing lalu pang dakal a lalaki kang Kristo. Ginu, pakiramdaman mu kami. Dinan mu keng Kristianu a lugud keka maigit king nanu pa man, kaladuang tune malasinta kang Jesucristo, king banal a Eukaristia, makasadyang magsakripisyu para king kekang pamagari, tapat king liparan. Ing lugud nang Kristo ya ing mumutus kekami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing mibabayatnan king miyayaliwang bage, malilyari king makapaligid, para karetang pekamatatag dili at maragul dili pamagsakripisyung daraptan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karetang kulang dili tepangan kekami, para karing taung lalung mangailangan king kekang grasya, para king ditak dili agagawa at dimut dili pamagsakripisyu busal mi, para karetang ala nang bitasang liliwan, uling isipan da, tutu nang dakal ing karelang agawang kayapan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karetang daralan tuksu at migkapilit manatiling tapat king Dios, para karetang mayan padaig king tuksu, para karetang dirimla king karelang kasalpantayanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karetang dimut dili masabal king kekang pamagari, para karing bininyagan a e makakilala keka, para karetang e makaintindi kekami, o kaya malulunus kekami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kapayapan ning yatu at para karing lubus nang pangawaksi ning gera karing sablang bansa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, bendisyunan mu ring masakit, ding pakakalulu, ding atyu king sukulan, at ding sablang daralan kasakitan at atyu king panganib. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, bendisyunan mu ring sablang magdulap king katutuan, ding sablang mamaus king lagyu mu, ding magdulap kametungan king kandungan ning iglesia mu, detang manlupig karing kekang talasuyu pauli ning keyalang balu at kabulagan a isip. Ginu, pagkaluban mu sanang kasalpantayanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing makapasubali ming kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing munikalanang apostoliko ning kekaming adorasyon nokturna. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kapagnasan ning Santo Papa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, ika ing kekaming Ari, papakit mu ing kaluguran mu kami, king pamanyalub mu kekami king sakramento ning kekang katawan at ing daya. Bilang kayablasan na niti, tatagulaling mi ing lubus keka ing kekaming sarili, kapamilatan na ning banal a sakramento, italakad me ing buklud ning pamisang metung at lugud karing sablang galamen ning iglesia mu, ding pamilya da ring sablang adorador nokturna, ding kabilugan a yatu lalam na ning pangaigpa ning Dios. King pamamangan kaniting banal a pamaglakbe, tinggap mi ing grasyang lugud ning metung at metung antimo nung makananu mu keng liguran, ike ngan sanang misulu-sulu kaniting bangkete, akwa mi lang akilala ring sablang tau. Antimong kapatad mi kang Kristo, ing pamiayaliwa ning kule ning balat, king lahi at king kasalpantayanan, e sa maging sumbagal king ganap nang pamapasiag ning kekaming lugud, at mananu na sanang ing lugud ning gagampanan mi, miabutan king aslag ning kekang grasya, iladlad na ing e mu nanu karing sablang tau ing lugud ning banal a pusu mu, at layun sanang mipatunayan, e mu king kekaming amanu, nune mu naman king kekaming dapat. Amen. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child. When the tempest most severe, Heart of Jesus, here sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear them, thy loving children's prayer. Heart of Jesus, Heart of Jesus, hear. Pamidaun karing sablang adorador, sablang Pilipino, king banal mung pusung Jesus. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, a nung nu kapamilatan ning mapagligtas mung lugud, ding sablang bansa ning yatu mipanuanan la. Tanggapan mu ing pamidaun mi keka karing kekaming sarili, at king pakamalan ming bansa ngening aldo iti. Kapamilatan na niting pamagdaun, pagnasan mi antimong sikakatau at pangkabilugan antimong metung a bansa, ing pasalamatan da ka para karing kasalukuyan a grasyang tatanggapan mi, ban makagawa keng kapaglarinan karing milabas ming keyalan katapatan, iti aduan mi king kekang saup king paintungul. Matapat keng pasalamat keka para karing kalam a pigkalub mu karing kekaming memalen, para king legua na ning kekaming balen, ing maglapo pibandian ning kalikasan, ding kekaming ilug at dayat malat, ding kekaming kabundukan at tamnanan, ding minahan mi at tibagan. Makapasubali kaming pasalamat para king malakristianung kasalpantayanan, a nung nu ikami busal da ring bansa ning marayung aslagan, tatamasan mi king makapasubaling paralan, para king espiritu ning kalayan, a nung nu lalam ning mapaglingap nang mantel ning kekaming konstitusyun, ikwa ming mabie marangalan, makabage karing anak ning Dios, a lelangan na king sarili nang larawan at aske. Nung king milabas, e mi la pinsinan deting regalu. Ngeni bubulalag mi karing sabla ing matula ming pananggap king kekang sagradung pusu, ing panibatan ning sablang kalam. Pagnasan mi mu naman kapamilatan na niting makasampulung a pamibulalag ming panata, ing gawa keng kapaglarinan para karing kasalanan at kapanyalangsangan da ring sablang tau at bansa a megawa laban king kayupayan ning Dios, ding pangmalda nang kasalanan ning kekaming balayan a sinugat king kekang sagradung pusu. Pusu nang Jesus, a malumbe pauli ning kekaming kasalanan, midadaun keng kapaglarinan keka, kapamilatan ning bayung pamagsumikap, mibiebie marangal, malinis, at tune pamibiebie makakristianu. Aduan ming kekang pamanantabe at kasaupan bilang metung a malayang bansa, ban apakibatan at adinan lunas ing e mabilang-bilang a problemang arapan na ning kekaming bansa ngening kasalukuyan. Saupan mu keng lumarin karing problema ning kakaluluan, mabule kabiayan, pamanalipan politikal, at keyalan hustisya king lipunan. Ginung Jesus, king espiritu ning mapagpasalamat a pusu, katapatan at tune debosyun keka, ikaming Katoliko ning Pilipinas, a mitipun ngeni keti, king metung mung pusu at siwala, taimtim yang daraun pasibayu ing kekaming bansa king kekang sagradung pusu. Lingapan me lalam na ning kekang masikanan at matibe pamingwa ing kekaming gubyernu, ing patakaran king pamanuru ding sundalus ning kekaming bansa, king mamala, angin at danuman, at ding sablang magbante king kaligtasan ding memalen, king makasampulung a amanu ding anggang galame ning gubyernu, a ing karelang kasaupan, tutung kailangan para king panyulung na at kasaganan ning kekaming republika. Ipagkalam mu king balang metung at karing sabla ing sala, ing parating makakilala nung isanu ing matulid, at ing sikanan lub gawa kaniti. Itanam mu karing kekeng pilubluban ing manatiling diwa ning katungkulan, a metung a matibe pamanalig karing patakaran ning katapatan, hustisya, at ustung pamamaralan king pamanupad karing kautusan moral ning Dios. Pagnasan mi lang iyampang keka, king makapasubaling paralan, ding kayanakan ning kekaming bansa, a nung nu kenu makasalale ing paintungulan mi, ing miragdag sana ing pangalalang da karing sablang tatalan katungkulan, a nung nu alalu reting bansang manatili. Katataulian, tatagulaling mi la ring kekaming sarili, ding pusu mi at kaisipan, ding kekaming pamilya ampong tuknangan king kekang sagradung pusu, ban keta ing balang metung, mikasimpatya yang mambag, tapat a kasaupan at alang kainteresan king pamagsilbi king kapakanan ding sabla, ban ing kekaming bansa, kamtan na ing kayapan at kasaganan, at tiwase pamakiugnayan karing sablang tau ning mabilug a sikluban. Ipaintulut mu king ing kekaming republika, munlad ya't sumulung lalam ning kekang impluensya, king ikakayap da ring misanib-sanib a bansa, king antimong metung a bansa, apakikuanan mi ing pamaglalang, pamangalang king sabla, king pamanuki mi king patakaran a makakristiano, king diwa ning hustisya at pamanyapat mayap, a nung nu ing kekang pusu ya ing bukud panibatan. Pusu nang Jesus, kapamilatan dareting panalangin at kapangakuan, at king pamamilatan ning Indu ming kalinis-linisan, patrona ning Pilipinas, ike sanang Pilipinu, lalu mu ke sanang aluguran, at manatiling banal kapilanman, king panlalawe ning Ibpa mung atsu banua, at laganap sana ing kekang kayarian, at hustisya karing sablang tau, para king ligaya ning Dios, at para king kaligtasan, kapayapan at ligaya ding sablang tau. Panalangin para king dangalan na ning Eukaristikong Ari. Itangan pu. O Jesus, Ari ding sablang tau at sablang panaun, tanggapan mu ing kekeng pamamuri at pamanyamba. A nung nu ikami, meging kapatad mu kami king pamanyampun, mitmung kababan yampang mi. Ika ing mibie tinape at titipang ibat banua, at babiebie king yatu. Kakatas-katasan a pari at biktima, king krus inampang mu ing kekang sarili, king alang anggang Ibpa, antimong metung a marayang sakripisyu ning kapamayaran, para king kaligtasan ning mabilug a ketawan. Ngeni yampang mu ing kekang sarili aldo-aldo karing kekaming altar, karing gamat da ring kekang pari, ba meng itatag ing balang pusu ing kekang kayarian ning katutuan at bie, ning kabanalan at grasya ning hustisya, lugud at kapayapan. O Ari ning ligaya, datang na sana ing kayarian mu. Magari ka king kekang tronu ning grasya, karing pusu da ring anak, ban keta, apapanatilian deng malinis ing maputing liryo ning kelan male ning binyag. Magari ka karing pusu da ring kayanakan, ban keta dagul lang masanting a pamikakatawan at dalise. Mapanusig king kaburian da ring kekang pekakatawan, king karelang pamilya, at pipagaralan antimong king pisamban. Magari ka karing kekaming pibale-bale, ban ding pengari at anak, mie la king kapayapan, king pamanupad da karing banal mung kautusan. Magari ka king kekaming bansa, ban ding sablang memalen, ding masalese pamiugnayan, ding miyayaliwang grupung panlipunan, panamdaman da ing ila anak la naman ning metung mung Ibpa karin banua. Meyaus ban makisaupan para king ikakayap ning yatu. Matulang mibilang king kametungan a mistikung katawan, a nung nu mu ing kekang sakramentu, ing agad maging simbulu at sibul ning alang kapupusan. Katataulian, magari ka, o Ari ding sablang ari, at Ginu ding sablang ginu, karing sablang bansa keti king yatu, at aslagan mo ring kaisipan ding sablang mumugit karela, ban king saup da ring kekang alimbawa, gawa lang planu para king kayapan at e king dewakan. O Jesus, a atyu king sakramento king altar, ituru mo ring bansa ban magsilbi keka king mabilug a pusu, at abalu ra king ing pamagsilbi king Dios pamanyakup ya, mananung ing kekang sakramento. O Jesus, maging sala ne ning kaisipan, sikanan ning kaburian, ligaya ning pusu. Maging kambilan de sana ring maina, tula ring magdusa, tinape ning kaligtasan karing magingalu, at para karing sablang pangaku ning ligaya king paintungul. Amen. Tantum ergo sacramento veneremur cernui. Et cum documento novus et statui. Prestet fides supplientum sensum Genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mitmung kapanaligan papasyag mi iting misteryo king sakramentu ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios a tutu ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing mapamatula. Mipuri ing Espiritu Santo ing mapamanatula. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan ning Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampong santos. Bayu ya pu misinup ing Santisimo Sakramento, mikamakuyad a prosesyun king patio, kabang kakanta taya ing Christus Vincit. Christus vincit, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, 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 Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. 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 O Sacramentum soli, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, extraordinary ministers for the distribution of Holy Communion, Apostolado ning Panalangin, Knights of the Blessed Sacrament, Catholic Women's League. Antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Harold Valenzuela, Zina Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Cristina Coronado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Eduardo and Frida Gomez, Zenaida Pagku, Corazon Nicdao, Remigio Soto, Andy and Rose Patdu, Mr. and Mrs. Aguinaldo Dungca, Mr. and Mrs. Arnold and Cora Luge, Mr. and Mrs. Rolando Narne, Mr. and Mrs. Alfeo Dungca, Mr. and Mrs. Nicomedes Dungca, Mr. and Mrs. Herbert Dungca, Mr. and Mrs. Eliezer Dungca, Esther Dionisio, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Miss Judith Romero, Mr. and Mrs. Nestor Romero, Adrian Renz de Leon, Maria Remedios de Leon, Ryan and Jess Mabanting, Mr. Rogelio Manalo, Mr. and Mrs. Arnel Manalo, Mr. and Mrs. Ronnie Manalo, Mrs. Leslie Laksamana, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Joanna Magtoto David, Matcha Food Store Milk Tea, Mr. and Mrs. Andy and Rose Panlaki, Mr. and Mrs. Jesse Arsiga, Orlando Cortez, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyo, Erlin Cortez, Marian Castro, Diding Ibañez, Johanna Marie Pingul, Jacinto Serrano, Jess and Agnes Sarmiento, Cora Rivera, Osmundo de Leon, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labong, Engineer and Mrs. Alfie Malyari, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Romalyn Rachel Gomez, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Elisa Valenzuela, Pasita Piñon, Minda Castro, Mary Ann Castro, Tricia Joyce Yaag, Antimurin pu para king birthday da ri Mira Fe Camiling, Zane Adam Patawaran, Luis Manalo, Guillermo Datu, Nympha Puno, Mirna Sablan. Para king quick recovery da ri Venus Nova, Maria Baluyut, Lucia Butchu, Diding Ibañez, Marian Castro, Joel Gomez, Serafin Serrano Jr. at Jennifer Cueto. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king fifth death anniversary nang Florencio, para king death anniversary da ri Jeronimo Sr., Corazon, Milagros, para king first death anniversary nang Eduardo at first death anniversary nang Leonora, para king 9 days nang Yolanda, para king 40 days nang Darrell Aubrey Thomas Rees, para king kaladua da di Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Rosita, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Romeo, Rogelio, Tatang Mau, Francisco, Romeo, Raymundo, Lourdes, Pelagia, Alberto, Francisca, Jeronimo Jr., Rolando, Cecilia, Renato, Heriberto, Berting, Jovita, Isaias, Basilia, Gustin, Alegria, Alberto, Conrad, Javier, Virgilio, Alfredo, Loy, Anacleta, Josefa, Marcelina, Maximo, Maria, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Antimurin pu, kekatamu lang iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento na ning matrimonyo. Mr. Kenly Kiambao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Princess Sena Zoniga, a manuknangan San Juan Apalit, Pampanga, makatakdang kasal king December 29, 2020, a maganap king Saint Peter the Apostle Parish, Apalit, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad nang Kristong Ari ning meto sikluban. Anting metung a pamilya, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Purian ing Ginu atyu sa tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting solemnidad nang Kristong Hari. Kekatamu yang kilalanan ing Ginung Jesus, anting Hari na ning bie tamu, ning familia tamu, ning mabilug tang bansa, at ing mabilug a yatu. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang lubus masikanan, Dios ning lugud, binangun me ing Ginu ming Jesucristo painturu king bie. Mitmung ningning king ligaya anting Ari ning anggang lelangan, ibuklat mo ring pusu mi, itimawa ming meto yatu, ban magsaya ya king kapayapan na, ban ligaya king keyang hustisya, at mibiebie king lugud na. Tipunan me ing meto ketawan kang Jesucristong kekang Anak, a ing kayarian na makayagum ya keka, at king Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sinabi, Aku mismu ing sumese king kakung kawan, at ala kung paburen mawaglit metung man karela king kakung panimanman. Nung makananung ing metung a pastul ala yang paburen mipanpanan king keyang panimanman, neng makatalakad ya busal ding tupa nang makakalat king pastulan. Makanyan ku la naman e ikawan king kakung panimanman ding kakung tupa. Iligtas ku la nukarin la pa man mipalpal king oras ning makapal a ulap at king oras ning dalumdum. Aku mismu ing magpastul karing kakung tupa. Aku mismu ing tumayid karela king karelang pipagpainawan, ing Ginung Dios ya ing magsalita. Panintunan ke ing mebating, ibalik ku la ring malilili, aptasan ku la sugat detang sugatan, at pataban ku la retang payat. Ingatan ku la ngan ding mangataba at mangasikan a katawan, maging metung kong tune pastul karela. Dikil naman kekayu kakung tupa, ing Ginung Dios nganang sasabi, atulan ke ing metung at metung kekayu, at ikawani ko ring mayap karing marok, ding tupa ikawani ku la karing kambing. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanu man. King dikut a malabung karina ku papagpainawan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King makapasno danuman karina ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayrian na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabibie ku. At king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete subli la man mie. Uling nung makananu king kapamilatan ning metung a tau dinatang ing kamatayan, king makanyan mu naman paralan ing pamanyubling mie datang king kapamilatan ning metung a tau. Uling king pangayagum ding tau kang Adam, mete la. King makanyan mu naman paralan, ding tau subli lang mie, uli ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo, king oras ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan at sakupan na lang Kristo ring sablang magari, manungkulan at makikayupayan, at ibie ne ing kayarian king Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang a sambutan na, ya ing kamatayan. At potang ding sablang bage, mibili na la lalam nang pamanyakup Kristo, ing Anak mismu kanita, ibili ne ing keyang sarili lalam nang upaya ning Dios, a mibili king sabla lalam nang upaya, at ing Dios ing lubus magari karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nuan ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Potang datang ne ing Anak ning Tau, antimong aring makamal at ding sablang anghel kambe na, lukluk ya king mal nang trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau ring mabilug a yatu. Kanita, pikawan ya na la karing aduang tapuk. Antimo nung makananu ing pastul kakawani na la ring tupa karing kambing. Ibili na la king dane nang wanan ding tupa at ding kambing king dane nang kaili. At sabian ning ari karing atyu king dane nang wanan, "Munta kayu keni, ikayung pepanuanan nang Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu ibat pa king pangalalang ning yatu. Uling maranup ku at pepakanan yu ku, mau ku at pepainuman yu ku, metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu, lubas ku at pepaimalanan yu ku, mesakit ku at liningap yu ku, atyu ku king sukulan, dapot at delawan yu ku." Ipakibat da kanita ring taung makatuliran, "Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit mesakit, o atyu king sukulan at saka ra ka delawan? Ing katutuan sasabian ku kekayu, nganang mekibat ning ari karela, king kapilan man depatan yu iti king metung karing pekakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan. Kaybat sabian na karetang atyu king dane nang kaili, dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Munta kayu king alang anggang api a misadya para king diablo at karing anghel a kampu na. Uling meranup ku dapot e yu ku pepakanan. Mau ku, e yu ku dininan inuman. Metung kung dayuan dapot e yu ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, dapot e yu ku pepaimalanan. Mesakit ku at atyu ku king sukulan, dapot e yu ku delawan. Kanita, tumutul la keya, kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan o mau, o metung a dayuan, lubas, masakit, o atyu king sukulan at tinggian da kang sinopan? Ngana kanitang makibat karela ning ari, ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan ye ing sopan ning metung kareting pekakalulung dili, aku ing pigkaitan yung saup. Deti uli nita mitabi la king alang anggang kaparusan. Dapot ding taung makatuliran, munta la king bie alang angga. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Ngeni pin pung aldo a iti, pagmasusyan taya ing solemnidad na ning Kristong Hari. Banwa-banwa namu pu pisasabian taya iti. Atin pang hari. Atin pa pung maghari ngening kasalukuyan a panaun. Kasi pu, few years back, midinan ku pung oportunidad makapasyal keta king Europa, inyang mega-chaplain ku pu keng pilgrimage, kaybat mi pu king Lourdes ampo king Fatima, memamunta ke pu kareng palasyu. Pangasanteng, pangaragul, ne pu. Deng egana-ganang kagamitan na, ay, talagang the best, ngana pin. Pero, kutang-kutang mu, o nukarin ya ing hari, nukarin ya ing reyna? Ala na, ngara, kanita pa ita. Potang balikan mu, onyang minuna pang panaun ita. Pero ngeni, ala na tang hari. Yaku pu, correct me if I'm wrong, ala ku pung kilalang hari, at kayu pu atin kong kilala? Atin kang kilala? Ala. E wari pu, ing balu ku mu keng monarchy ngeni, mulala ku pung bagya keng makanyan, i Prince Charles, pero anggang ngeni yata, hari ne pu ba? Alya pa, kasi pu mabie pa i Queen Elizabeth, e wari. Anya, ala ku pung kilalang hari, kayu pu atin kong kilala? Atin ata e. Yaring Horus, e kilala. Yaring bastus. Yaring espada. Or, deng yata reng kilala tang hari, King of Spade, King of Hearts, King of Flower, ampong King of Diamond. Den namu ata reng mitatagan a yari. Nung balikan tamu pu, agyang ing Ginu tang Jesucristo, ketang metung nang account San Mateo, e wari, anyang ginawa yang mala, kaybat sana e ra ne buring mako, ngana nitang ebanghelyo, buri ra neng gawan hari. Pero nanu ing gewa na? Mekalual ya pu, mekatakas ya karela, uling ya mismu siguru e na buri ing maging hari ya. E wari inyang arapan nang Pilato, kitnan ya naman, ari ka kanu da ring Judio, nang pekibat na, ing kayarian ku e ya keti king yatu. Balamu mu ing sasabian na, it's not a worldly kingdom. Aliwa ing kayarian a manalumpakan at makaugat king material a bage, king pibandian, king puwersa, king miyayaliwang powers na niting yatu. Nune ing kayarian na, balu taya ngan pu ing kayarian na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, mekadala nang hari ngeni, pero buri keng pakiwangis iting hari, pamagari nang Kristo, nung makananu ngan yang mangalati kami, potang sinung pung kakatamaran, ngara reng matua, lalu na i Apu kanta, "O may, e me palingunan itang pagawa ku keka." "Saguli pu." Nanu sabian na keka? "Tiktak ka katamad," ngana. Tiktak, daramdaman ye pa pu ing amanung tiktak ngeni? Ali na pu ne pu. Uling balamu mig-evolve ne. Potang alimbawa e wari, bat ka mig-swimming at nakang tuling, potang muli ka, "Tiktak ka katuling," ngara keka ne pu. Potang matalik kang mangan, "Tiktak ka kataba," ngara keka. Hoy, taye. Agad yu ne mung ikabit kanaku kanyan. "Tiktak ka kataba," ngana. Pero, balamu mig-evolve ya ita, e wari. Potang alimbawa, ne kalaram ing metung a tau, sabian na keka, "Ari na ka ning kalaraman," ngana. "Ari na ka ning taba," ngana. "Ari na ka ning katakawan," ngana. Balamu mig-evolve ya itang balamu mu, it's the superlative kekatang Kapampangan na sukdulan itang kekang, itang adjective a katuki na. Ini pu siguru ing kekatamung kilalanan king Ginu tang Jesucristo. Negative la ngan detang minuna ku sinabi. Pero ninu waring tiktak king kayapan? Aliwa ing ari na ning kayapan. Ninu ing tiktak king lugud? Ya ing ari na ning lugud. Ninu pu ing tiktak king malasakit? Ya ing ari na ning malasakit. O yan ing klasing kayarian a sasabian na ning Ginu tang Jesucristo. Dapot e mu para kaya. Nune, itamu ngan, anya pung mabinyag tamu, nandin pu anyang maminyag ku, I gave emphasis keta pung pamaglanya keng Krisma. Uling ita pu ing pekataluktuk na mu naman ning binyag. Nung nukarin milanyan ing balang metung kekatamu, anting ari, pari, at propeta nang Kristo. Na ing keyang kayarian, it is shared kekatamu pung bininyagan. Dara ke ne king balang metung kekatamu king sana magari ya kekatamu. Anya pin kening ebanghelyu ngana, pikawanyan na la ding tupa kareng kambing. Pota pin a mangakit ming tupa ampo ing kambing, pareu lang, "Mee!" den. Pero, potang lawen mu la, medyu maragul ing pamialiwa ra. Lalu na nung matua na la. Potang alimbawa, ing tupa, malinis ya, ane puting-puti, e wari. Kaya akit me ing kambing, balbasan ya, ane sura, lupa yang demonyos, ngatamu, nukarin ka, keta kang tupa. Makanyan mu naman, sabian da, deng tupa kanu monogamous la, metung la ya asawa. Pero reng kambing, ay, ngang ninu, kaybat e re man pakamalan, e re man ingatan ing karelang asawa. Ing tupa kanu, metung ya mu at pakaingatan ne na paburen, at ing aliwang makalapit kaya. Makanyan ya ing tupa. E ku na mu pu balu potang melutu ne, manyaman ya ing papaitan. Ampo ing kalderetang kambing, ampo pa ing sigang kambing. Pero, agyang naman ing lamb, e wari, potang nilitsun de, mas manyaman ya. Ing buri na mung sabian, buri ku mung ipuntu kekayu, kaluguran kung kapatad, detang tupa ila reng mepili, ila pu reng pinagpala ngana. At keni, binye ne ning Ginu ining comparison nung makananung ing tupa, mida kabit la king dane wanan, yapin deni retang memuli kaya, a magari kalupa na. Makananu yang migari kalupa na, yapin detang papakan kareng danupan, papainum kareng mau, papaimalan kareng lubas, mananggapan kareta pung alang asilungan, dadalawan at pagmalasakitan ding masakit, ampo pa deng makasukul. Kaluguran kung kapatad, nung lawen me kening ebanghelyu, mengapamulala la dening taung matulid. Bakit? Anyang sabian na karelang, ikayu ding pinili, mepili. Kutang da kaya, Ginu, kapilan da ka ikit meranup, miginawa, dayuan, alang imalan? At mebigla la, anyang sabian na karelang, nanu man depatan yu kareng mangalating deti, depatan yu kanaku. Ing tune magari kambe nang Kristo, balamu innate na kaya, atyu na keng pilubluban na ing kayapan, ing ganaka, at ing kabanalan. Na ning kaisun depatan mu iti kareng aliwang tau, ning kaya mu na tatandanan, Uling, gewa mu ita, balamu mu, it's your nature. Uling magari ya i Kristo keka. Pero ustung e magari i Kristo keka, mengari ka karetang kadua, e wari? Ong dyang 10 la pang pulubi reng lebasan mu, e mu man akilala. Keng news, keng kekatang balita, neng kaisiping yang bale, aro, mesalanta ya rugu kang Ulysses. Pero anti meng e akakit, aro, Ginu ku, o ita, e ya magari keka ing Ginung Jesus. Potang ala kang balamu mu wari panlalawe, a kalupa na ning panlalawe nang Jesus mitmung lunus at pakalulu, lalu na karetang taung mangailangan, kanita ya mawawala ing pamagari nang Kristo keka. Pero anggang atsu ya ing malasakit keka, magari ya ing ganaka ing kayapan keka, tune yang magari ing Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kafiesta na ning Kristong Hari. Metung yang paganaka kekatamu. Ngaku pin pu anyang magbula ya ing misa, sana parati yang magari i Kristo king bie tamu, king familia tamu, kareng komunidad tamu, at king mabilug a yatu. Ngening atsu tamu kening pandemya, balamu mu wari, magari ya pa pin, ngara, on a larger scale. Balamu mu, keyalan pag-asa, keyalan pung paintungulan, pero magari ya pa murin. Uling atsu pa murin ing kekatamung ganaka at kayapan, pamitatambayan, pamisaupsau, pamiyabe-yabe, at pamagmalasakit king metung at metung. Magari ya pa murin i Kristo. At king katataulian, kalupa na sana kening ebanghelyu, sabian na kekatamu, munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadia para kekayu, ibat pa king pangalalang ning yatu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo para karing sablang mangailangan, king kekatang pamakidamayan at lingap para karing mitagulaling king karelang sarili, karing kalulung dili, at para karing tatakut disangkut kareti. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Para karing sablang mebating king dalan ning bie ra, yaklis mi kekang gawan meng matulang tanggap karela ing Santa Iglesia, at ibie na ka karela ing mayap mung balita, ban mikasangkan lang mie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang taung mitabi karing pibale-bale ra, ring dakal a biktima ning gera at kaguluan ding memalen. Kayabe ring anggang taung manuknangan karing bansang dayuan. Yaklis mi keka, mikamayap la sanang pilubluban ding tau karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang daranup king pamangan, ding sablang kakau king katuliran. Kayabe ring anggang magnasang makataung dangal. Yaklis mi keka ing damdaman mi ya sana ing siwala mu karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang lilingap karing masakit at ating kapansanan. Kayabe ring doktor, nurse, parmasyutiku, komadrona, yaklis mi ing akilala ra ka sana karing mangailangan mamu, at malugud a pamaningat. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring anggang makasukul pauli ning matibe rang kapanwalan. Kayabe ring mipasakitan, ding sablang bihag ning karelang sama, ning karelang kasakiman, o ning karelang kabiguan. Aduan ming itimawa mu la, inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at para king birthday nang Bianca Luis Mali. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ngeni aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Ding siwalang kaklis kekami, ding matang manigapu kekami, akilala na ka sana karela, o Ginu, at aluguran da ka kapamilatan da. Maging malapit ka kekami, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu ing meto ketawan. Pagdala ne sanang pamisan metung at kapayapan ing yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ning meto yatu ing kekang Anak a Ginu ring sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala keya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise talapagugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king meto yatu, king keyang pamagari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan, kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, at ing sabla mung lelangan karapat-dapat na kang purian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, king manigobra nang upaya ning Espiritu Santo, pagkalaman mung bie at layun mung pabanalan ing sabla-sabla, at ala kang sawang titipun metung a balayan para keka. Kanita manibat king sunlag ya ing aldo angga na king lumbug ya, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, magpakumbaba ming pagamuan mu keka, O Ginu, mayapan mu lang pabanalan deting ain a darala mi keka, ban ita gulaling kapamilatan ning mesabing Espiritu, ban ing katawan at daya na la ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekaming pagmasusyan mi la reting misteryu. Uling ya, kanitang benging migpagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamat ya keka, pinuri na ka, pirasu ne at binye ne iti karing keyang alagad, ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, datang ka, pasibayu king kawakasan ning panaun. Ini ya ngening gaganakan mi, O Ginu, ing magligtas nang pamailasa ning mesabing Anak mu, at ing makapagmulalang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua. Makanyan pa man, panayan mi yang datang pasibayu, daraun mi ya keka anting kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Pagamuan mu, mibalikdan me ing daraun ning kekang Iglesia at kilalanan me ing midaun king bie na, a king pamidaun na king sarili, birian mung miyaplak kamua. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king keyang Espiritu Santo at mayakit kaming metung a katawan, metung a Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging alang anggang daun keka, ban akua ming mirakayanan king pimamanan da ring kekang pinili, kambe nang Maria, kanunuanan a Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe da ring kekang nuan a apostoles at maligayang martires, kambe da ring santos, pauli ning karelang pamamilatan, manalig kaming mirinan alang anggang kasaupan arapan mu. Iti sanang daun ning pangasut mi keka, pagamuan mi, O Ginu, pagkalub na ing kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Mayapan meng patatagan king kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a maglakbe keti sulip, kambe ning alipan mu ing kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino Paciano, ing Obispo Emerito, kambe ring sablang obispos, pari at diakono, ing mabilug a balayan a kimtan mung maging keka. Malugud mu lang pakiramdaman ding kayaduanan niting pamilyang birian mung talakad arapan mu, mipnung lunus mung tipunan keka, o malugud at malunusan a Ibpa, ring sabla mung anak, nukarin la pa man mikalat. King kekang ganaka, pabalausnan mu la king kekang kayarian ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang mekua na keti king yatu a mematula keka, a nung nu mi panayan ing ganap keng mirakayanan mu naman, magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginu. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapatad, nyo ing Ari, ing Ginu tang Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karing karelang pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mung waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king keyang ebanghelyu, at idala mu kami king tula ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli para karing mapilang announcements. Kapabaluan pu, ken pung daratang a Miyerkules, November 25, magumpisa na pu ing novenaryong parangal kang Santa Barbara. Ding makatuki ila pu ding tuntunan ning novena. November 25, Miyerkules, 3:45 PM, Rosario at Novena, at ita pung alas 5, Banal a Misa. November 26, Huwebes, alas 5, Rosario at Novena. November 27, Biyernes, alas 4, Rosario at Novena, alas 5, Banal a Misa. November 28, Sabado, alas 5, Rosario at Novena. At ita pung November 29, Domingo, alas 4 ing Rosario at Novena, alas 5 ya pu ing Banal a Misa. November 30, Lunes, alas 5, Novena at Rosario. Ita pung karelang Triduum Mass magumpisa yang December 1, Martes, alas 4, Novena at Rosario, alas 5, Banal a Misa. December 2, Miyerkules, 3:45 PM, Novena at Rosario, at ita pung alas 5, Banal a Misa. December 3, Huwebes, alas 4, Novena at Rosario, alas 5, Banal a Misa. At ita pung December 4, Biyernes, ing misang kapiestan alas 7 ne ning abak. Dakal pung salamat. Announcement pu tungkul keng Secret Santa. Malapit na pu ing Pasku. Kalupa ning akaugalian ta na, agkatan da ko pung makiabe keng Secret Santa. Kalima ta na pung banuang mamalut packages para ibie kareng kayabe tamu keng parokya na ning Mayap a Pastul. Ngeni pung banuang iti, 2020, kareta pung bisang mamie, malyari kayu pung saling gift certificate atsa 1,000 keng discount store tamu. In pung store ya na pung mamalut keng ibie balang pamilyang makalista. Siguraduan mi pung atin pang Noche Buena at aliwa pang gamitan keng bale. E na ko pu mamalut, pamie pu ini keng abak ning December 24. Deta naman pung bisang mamalut at e saling gift certificate keng discount store, dalan yu pu reng regalu yung makabalut keng parish hall keng December 23, alas 8 anggang alas 9:30 na ning abak. Nung atin ko pung kutang, maus kayu pu keng number 0915-882-9565. Alas 8 ning abak angga pung alas 12 na ning ugtu. Sana pu makiabe tamung paramdam tamu ing espesyal a lingap ning Mayap a Pastul ngening Pasku. Pangadi na kata sana ning Indu tamung Birhen at bendisyunan na kata ngan ning Ginu. Salamat pu. O ini pu ing kalalamnan na nitang 1,000 gift certificate, pang Noche Buena, condiments, canned goods, at detergent. Pasibayu pu, dakal a salamat. Bisa ku naman pung pasalamat kareng kinaryo masses tamu deng egana-ganang Barangay Pastoral Council, kabera pu ring kaparokya tamu kareng balang barangay, dakal pung dakal a salamat kekayu. Palakpakan tala pu. At siyempre, ini pung maulang aldo na ning kapiesta na o ing solemnidad na ning Kristong Ari, ren pung meging kayantabe tamu, den PPC, pung PFC, dakal pung salamat. Apostolado ning Panalangin, CWL, dakal pung salamat. At karen pung menimuna keng Rosaryo nandin deng kekatamung Knights of the Blessed Sacrament, at ding kekatamu pung Oras Santa, penimunan de pu ring ANF, ampo reng EMDC. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Palakpakan tala naman. Talakad ta pu. Paganaka pu kaybat na ning bendisyun, e ko pu agnanagnan lulual, ne pu. Lukluk ko pamu at antabayanan da kayu deng kekatamu pung greeters and collectors. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at magari ya sana i Kristo king bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. At sa